Aallakaatitaq Air Iceland Connect suleqatigalugu piviusunngortinneqarpoq, tikilluaritsi. Avannamut sanilitsinnit aallartippoq maani Akureyrimit ukiumi seqinnarissumit, tikilluaritsi. Aallakaatitsinitsinni Kaaka Olsen Kielsen qalipaasarlunilu erinarsortartoq pulaassavarput. Kalaallit Nunaanni timersorneq pillugu aamma takusaqassaagut. Taava Egilsstaðirimut ingerlassaagut, tassani immussuarnik Skerimillu tunisassiortut pulaarlutigit. Taava Dalvíkimut ingerlassaagut, tassani kuultimik saffiortartoq islandimiusut amuagaaqanik pinnersaasiornermi immikkut piginnaanngorsarsimasoq pulaarlutigu. Aasaanerani siusinnerusukkut Herdis Nanna Egilsdóttirimi nersutaateqarfimmiittoq naapipparput. Nersutaateqarfimmiittunilli Herdis kisiat naapinnianngilarput, qatanngutaata Baldurip niuertarfik 14-it ingerlappaa. Tassanilu pissanganartumik ingerlataqarpoq. Opnaði hérna 2010 og hún mamma mín. 2010 manna ammarparput. Anaanama Vigdísip ammarlugu. Isumaqavorlu immummik uagutsinneersumik tunisassiornissarput. Annermik immussuarmik Skerimillu. Takorloorsimavaa taamaaliornikkut maani nersutaateqarfimmi suliffissanik pilersitsinissaq. Takornariarpassuimmi takkuttuartarput. Nuannertaraluartorlu annertunerusumik pissarsissutigineq ajorparput. Taamaaliornikkut takornarialerinermik pilersitseqataallunilu nammineq tunisassiortoqassaaq. Ferðamennsku. Og svo þetta að framleiða sjálf úr mjólkinni sem við framleiðum hérna á búinu. Annermik immussuarmik nutaarluinnarmik tunisassiortoqartarpoq ulluinnarni fetamik taaneqartartumik. Baldurilu misileraasimavoq immussuarmik oqulimmik suliaqarluni. Aamma skyr tunisassiarisarpaat, tamanna qanormita ingerlava? Og það er náttúrulega svona, skyrið er Ingerlalluaqaaq. Oqartoqarsinnaavoq skyrimik tunisassiornerput tulluusimaarutiginerpaasatta ilagigaat. Islandimimi pileqqaarsimavoq ingerlateqqitassaqqissoq. Suleriaatsillu ilisimasallu eriagalugit tunisassiarisinnaallugu. Ilami skyr nammineq angerlarsimaffinni suliarineqarsinnaavoq. Eriagisariaqakkammi ilagaat nalitooq. Væri alveg hægt að gera skyr á þann hátt sem við erum að gera í venjulegu eldhúsi heima hjá sér. Og mér finnst það svona rosalega dýrmætt að viðhalda þeirri þekkingu. Qanoq skyriliortoqarsinnaava? Það er mjög einfalt. Ajornaatsuararsuuvoq. Nassuiarsinnaagaluarpara. Immaqali oqaloqatigiinnermi ajornakusuussaaq. Ajunngilaq, Baldurip kingusinnerusukkut ilitsersuukkumaarpaanga, oqarporli kikkut tamarmik angerlarsimaffimminni skyriliorsinnaasut. Fjordhornimi skyr akoqanngitsoq tunisassiarineqartarpoq, saniatigullu akuukkamik marlunnik, kingutaarnalik aappaa appelsiineqarlunilu ingefærilik. Taannalu aallakaatitassiortup mamareqaa ilassilluarneqarsimanerlutik. Svona, hef ekki orðið var við annað. Aap, allatut oqartoqarsinnaanngilaq, inuit naammagisimaartarpaat. Taamaammat tunisassiaq pitsaasuusoq oqartoqarsinnaavoq. Baldurip aallaqqaammut takorloorsimavaa takornariat nunani allaneersut annermik pisiniartartorissallugit, taamaaqqissaarsimanngilarli. Sapaatit akunnerinut ataasiartumik immummik nutaamik pajuttuinissaq nutaaliorluni neqeroorutaavoq, tunisassiarli pitsaasoq qanoq pitsaasunngortarpa? Brenna svolítið fyrir því sem maður er að gera. Suliamik soqutigisaqarluarnissaq pingaarnerpaavoq, anguniagaqarnissarlu. Tamanna suliassaqarfimmi taamaattumik pingaarnerpaasoraara. Arlaannik uummateqarfiginngisamik suliaqarnissaq ajornakusuussaaq. Maður hefði enga ánægju af að framleiða og bjóða upp á, held ég. Nuannareqisippat? Já, ég hef mjög gaman af þessu. Þetta er svona Nuannarisupilussuuara. Ilaannikkut suliassat ilaat qasunarpassissinnaasarput, soorlu eqqiaanissaq, sulialli inernera taamaattuutillugu nuannerluinnartarpoq. Afurðina, þá er þetta Eitthvað sem að manni finnst alveg frábært, bara rosalega skemmtilegt að gera. Folkeskolami qalipaaneq aallutisarpara. Qalipakkani kingulleq atsiorpaa. Qalipaasaleqqaarporlu arfiniliinernik ukioqarluni. Atualeqqammiinnarlunga anaana ima atorsinikuugami. Canvas boximi kisuaqqat ningiuinissaartissaq. Taava qalipaaguma tassani siullerpaaq. Ningiusut assiitigu. Kaaka 20-nik ukioqarpoq nuannaartorisarpaalu arnat qalipassallugit. Soorlu una aasaq manna qalipassimasaa Grey Greenlandip illuutaata silataani nivingasoq. Qalipatakka arnaanerisarput. Arnarpassuarnik nukitorujussuarnik innaapitaqarnikuugama. Ilaana qanoq taasarpaat. Misigisimasai sakkortulaarsinnaasut. Taava nuannarisukuluugakku imaat. Suli ingerlarsornerat. Suli ulluinnarni ingerlasinnaanerat taava. Taanna tassami inspirationimik aallarfigisarpara. Una arsakkut sanaavoq. Qalipakkalli atortut assigiinngitsorpassuit atorlugit qalipassinnaasarpai. Soorlu una arsakoq atorlugu qalipassimavaa. Tunuliaqutaq imaatigoq. Iikkami qalipaat. Qaqortoq. Taava imaattumik qallernikuuvoq. Sprayimi arsakkut uku imaat katannginnissaat piniarlugit. Tell me a story, tell me I'm lovely. Kaakalli qalipaanerinnaq kisiat piginnaasaqarfigiinnanngilaa. Oktobarip qaammataani sulisartut højskoliani unnussiuaartitsinermi Kaaka nammineq taalliaminik erinniaminik atuilluni saqqummappoq. Tassa Kaaka erinarsortarnera ersarissorujussuusarpoq maannakkut. Kisianni tassa ulluinnarsiutigisarparput imatut maalaneq ajorpugut. I am holding on for Christmas. Aamma ineriartornerit takullugit. Nuannersorujussuupput nammineerlutik nangeqqillugu uannit suli pikkorinninngorlutik taamatut sassarsinnaagamik. It's the first, there's a first, there's a first time for everything. First Christmas without you. Ataataasoq namminerlu aamma nipilersornermik nuannarisalik kingumut eqqaasassai ikinngillat. Tassa marluk missaanni ukioqarluni nivissat pileruttormata eqqaamasarpara taakku issuartartorujussuugaat. Taava taassuma kingornatigut Laati Kaaka saqqummermat Laati Kaakamut tunngasorujussuarmik erinarsortarpoq. Qalipaasarneranullu uteqqeriarutta. Akerliusamik titartagara. Aamma aqerluusaq atorlugu titartaasimavoq. Atuarfimmi imaattoq akerliusamik titartagara. Aappassaa aatsaat titartakkami tassami. Taama kusanartigisunga sanavunga. Siullermik aappinga Norgemiillunga imaattoq. Akerliusaannermik titartagara. Siunissani qanoq takorloorneraa apeqqutigaarput. Pisoriartillunga eqqarsartarpunga, nå, siunissami imaassuunga, imaassuunga, imaassuunga. Taava massakkut pilersaarutiginerpaavara massakkut matematikkimi qaffasissumi ilinniarnissara. Taava makku taalliornerit, qalipaasarnerit tullinnguutilaaginnarlugit. Aasaq manna Qaqortumi workshoppertitsinermi qalipaanermik unammisoqarmat una qalipagarsuaq Kaakap qalipatani ajugaasutigaa. Kaakalu. Massakkut. Qalipaaneq nipilersortartuunerlu aallullugit tusaamasanngornissani siunertarineraa apeqqutigaarput. Tassa taanna meeraqaagama imaattoq neriuutigisarnikuusara. Sinnattuara inuittaarnikuuara tusaamasanngorsallunga. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq imaassinnaavoq Europami aamma. Sapinngisamillu Amerikami aamma ilanngunniarsarissaaq. Þetta er Carlsberg. Aana Dahlbergimi Carlsberg 19 inissiamilu allermik kuultimik sølvimillu saffiortoq Rúnar Jóhannesson inissilluarsimavoq pinnersaasiortarlunilu. Italiami assilialiornermik ilinniarsimavoq tassanilu kuultimik saffioq ilisarisimalerlugu. Soqutiginnilerporlu. Ukiualuit qaangiummata kuultimik sølvimillu saffiorneq ilinniarpaa maanna ullumikkut tamakkiisumik sammillugu. Rúnar N14-imi pulaaratsinni Reykjavikimi novembarimi assassukkanik saqqummersitsinermi peqataanissaminut piareersarpoq. Dahlbergimi naqqup ataa Rúnarip sannavigaa suliffeqarfialu Rúnamik taaguuteqarpoq. Allt sem mig vantar til þess að, hérna, Aap, ullugissaarnissannut atortussat tamarmik maaniipput. Tassa ineerannguaq Rúnarip takorluuerujoortarfia kusanartuliornissannullu initunerusariaqanngilaq. Sem mig til þess að búa til eitthvað fallegt og skemmtilegt. Þið eruð, ja, nýbúin að stofna þetta. Suliffeqarfiutit aallarteqqammerpiuk? Sooruna pilersissimagit? Þið létuð vaða. Það var bara tími til kominn, held ég. Ég var búinn að vera að smíða. Piffissanngorsimammat oqaluuserinngikkaluarlugu ukiumi ataatsimi saffioreersimavunga, katersorujoorlunga pinnersaasiorlunga, tamannalu kigaatsumik tusaamaneqaleriartorpoq. Svo bara hægt og rólega byrjar þetta að spyrjast út og við bara viljum aðeins ýta okkur áfram og erum bara svona að sjá. Kigaatsumik aallartikkusussimavugut sumut ingerlassanerluta takorusullutigu. Allorialaartarluta, tusaamaneqaleriartorluta, tamannalu iluatsissimarpaluppoq, ilissimi maaniippusi, taamaappoq. Spjalla við mig. Þannig að, hérna, þannig er nú það. Þegar maður, já, svona lítur á skartgripina. Qamani takutitsivimmi suliatit assammiut allallu misissorlugit soorluuna amuagaaqqamik sulineq nuannarigit? Virðist heillast af víravirkinu. Algjörlega. Það var svona svolítil ást við fyrstu sýn. Taamaalluinnarpoq, misiliinnavillugu asannilersoorfigaara, kuultimik saffiortalerama sunaanersoq nalulluinnarpara, alutorilluinnarlugulu. Alveg heillaður af öllu, bara vá, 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 er þetta gert svona, svona, svona. Og svo, hérna, lærði ég. Taava amuagaaqqanik suliaqartalerpunga aallaqqaataaniillu nuannarilluinnarpara, uteriarfissaqanngilaq. Það hefur ekki verið einhvern veginn aftur snúið og ég er alveg heillaður af þessari skartgripagerð. Amuagaaqqamik suliaqarneq tamanna qangaaniilli ingerlanneqarpoq, ilaqutariiaat pinnersaatissaannik suliaqartarpit? Já, ég held að megi alveg segja það, sko. Aap, taamak oqartoqarsinnaavoq. Pinnersaatinik angisuunik ersarissunik sanasarpunga. Akornisigulli mikisunik pisariinnerusunik sanasarlunga. Assammiunik allanillu. Immaqalu suliama ilaat ilaqutariiaat pinnersaataattut taaneqarsinnaapput. Kalla suma af þessum hlutum sem ég er að gera ættargripi. En þegar þú ert að smíða, hvernig svona Saffioraangavit qanoq sulisarpit? Sunaassanersoq siumoortumik aalajangertarpiuk imaluunniit suliat nammineq ineriartortarpa? Bara algjöra uppeygju þess vegna. Bæði. Oft er ég búinn að ákveða eitthvað fyrir fram og sé það fyrir mér í huganum og það verður akkúrat þannig. Taakku tamaasa. Arlalitsigut suliussanerlunga aalajangertarpara taamatoqqinnaarlu naammassisarlugu. Ilaannikkulli arlaatigut pisoqartarpoq eqqusoortarluni. Taamaattoqaraangat iluarsiniarlugu naleqqussaasarpunga allarluinnarmik pilersitsillunga. Að því sem ég var að hugsa mér, þannig að það kemur eitthvað annað út úr því. Já, þannig að það er alveg beggja bland, sko. Islandimi kuulteqaranilu sølveqanngilaq. Ujaqqammi? Já, það er hægt að nota íslenska steina og ég geri það. Ég fer og tíni steina og sker og slípa þá sjálfur. Aap, ujaqqat maanngaanneersut atortarpakka, ujaqqanik ujaasisarpunga, nammineq silillugit, ukiumullu ataasiarlunga aalajangersimasumut aallertarlunga. Qanoq suliarissanerlugit takusinnaasarpara, sileqqissaarnerli ajorpakka, pilersaarutimalu ilagaat silinermut agguinermullu atortunik pitsaasunik pisinissara. Pisiarinissaasa tungaanut piffissarujussuaq atorlugu agguisarpunga. Taamaammallu aamma suliakka erliginerusarpakka. Ujaqqat nammineq aggorlugit nuannersupilussuuvoq, namminerlu suliannut atorlugit. Af því að það er rosalega gaman að skera steina sjálfur og setja þá í mín eigin verk. Þegar þú ert að, Saffioraangavit ilaannikkut eqqarsaatigisarpiuk arnap angutilluunniit aalajangersimasut pissaattut? Þessi týpa af manni eða konu bæri þennan skartgrip sem ég er að smíða núna? Nei, ekki svo mikið, kannski. Naagga, taamaakkunanngilaq. Eqqarsaatigiinnartarpara piginnalertussap suliaq nuannarissagaa. Verði ánægður og hamingjusamur með gripinn, sko. Það er ekki, nei, ekki flóknara en það. En þeir sem að koma til þín, sem sagt, Inuillu ilinnukartut piniarlutik suussanersoq oqaatigereertarpaat imaluunniit namminersuutigisarpiuk? Ferð þú að leika lausum hala? Það er alveg beggja bland. Það er alveg beggja bland. Ilaatigut. Ilaasa suussanersoq ilisimaqqissaartarpaat, ilaasali suliarisimasama ilaat pisiarisarpaat. Til þess að kaupa akkúrat það sem ég er að gera. Þá og þegar. Þannig að það er mismunandi. Kikkulluunniit takuniaasinnaappat? Kikkut tamarmik tikilluaqqusaapput Runiap Dalvikimiittup suliaanik takuniaanissaminnut. Hér á Dalvík. Maannalu timersornerup silarsuaaniit takusaqassaagut. Siullermilli timersornermut tunngasut kisitsisit takusaqarfigeqqaalaariartigit. Kalaallit Nunaanni timersortartut katillugit 12.000-it 14.000-illu akornanniittutut naatsorsuutigineqarpoq. Timersuutilli uku sorliit Kalaallit Nunaanni soqutigineqarnerpaasut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata qarasaasiakkut nalunaarsueriaasia nutaaq naapertorlugu isikkamik arsarneq soqutigineqarnerpaavoq. Tassami kalaallit arsaattartut kattuffiat 1700 missaani ilaasortaqarpoq. Assammik arsarneq soqutigineqarnerpaamut tulliuvoq. Kalaallit Nunaannimi assammik arsartartut kattuffianni ilaasortat 1200 missaaniimmata. Timersuutit soqutigineqarnerpaat pingajoraat sisorarneq, tassa sanngusaarluni imaluunniit ujakkaarluni sisorarneq imaluunniit snowboarderneq. Sisorartartut kattuffiannimi ilaasortat nalunaarsorneqarsimasut 1160 missaaniipput. Qarasaasiakkulli nalunaarsueriaaseq suli piariivinngimmat timersortartut suli amerlanerussasut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Timersortartunit timersornermillu tapersersuisunit pingaartinneqartartorujussuit ilagaat unammiuarluni pissartanngorniunnerit, tassa GM-ernerit. Pissartanngorniuffissat qaqugu sumilu pissanersut paasiniaavagut. Nunatsinni pissartanngorniuffissarpassuit maani Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata allaffeqarfiani qanimut malinnaaffigineqarput. Pissartanngorniunnerimmi siulliit aallartilluinnalereerput. 2019 aallartilaaginnarpoq februarimi GM siulleq ingerlasussaassooq Arctic Sports, tassani inuit pinnguaataat Qaqortumi ingerlanneqartussaavoq februarip naalernerani. Taanna GM siulleq tassanngaanniit aallartissaaq. Timersortartut poorskimi sussanersut aperigaanni naatsorsuutigisariaqarpoq poorskip nalaani unammiuaarnissani peqataanissartik inissereersimassagaat. Timersuuterpassuimmi illoqarfinni assigiinngitsuni pisussat timersorumatuunit timersortartunillu tapersersuisunit pingaartinneqartaqaat. Amerlasoorpassuit poorskip nalaani ingerlattarpaat, assersuutigalugu langrendertartut, alpinertartut, snowboardertartut, taakkuukkajupput poorskimi aamma ingerlatsisuusut. Taassuma saniatigut suloqartartut aamma poorskimi ingerlanneqassooq, bordtennisertartullu aamma poorskip nalaani ingerlanneqartussaassalluni. Taamaattumik timersorneq poorskip nalaani ulapaarfiusorujussuussooq illoqarfinni assigiinngitsuni, taavalu timersuutini assigiinngitsuni unammiuaarnerpassuit ingerlanneqassallutik. Timersornermi unammiuaarnissani kajumissutsiminnik suleqataasartut pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorput. Kalaallit Nunaanni aaqqissuussaaneq eqqarsaatigalugu timersornermi kajumissutsimik suliaqartut pinngitsoorsinnaanngilluinnarpugut, taakkuupput nukittorutigut, taakkuupput ingerlatsisuusut, pilersaarusiortuusut. Tassami GM-i eqqaassagaanni peqatigiiffiit, peqatigiiffilerisut assigiinngitsut kajumissutsiminnik suliaqartut taakkuupput GM-inik aaqqissuisussat. Taamaattumik pinngitsoorsinnaanngilagut, qaquguugaluarpalluunniit. Taamaattumik aamma GM-it amerlanerpaat poorskimiinneranut peqqutaasarpoq aamma freerfitsinni, freerfitsik atorlugu, kajumissutsimik sulineq atorlugu pilersaarusiortarput kiisalu aamma ingerlatsisarput GM-imi. Aamma oqilasuukasiuk taanna. Kalaallit Nunaanni timersuutit soqutigineqarnersaraat isikkamik arsarneq. Angutit arnallu silami isikkamik arsarlutik pissartanngorniunnissaat qaqugorpiaq sumilu pissanersut suli inissinngilaq. Taamaattorli juulip aggustillu nalaani pisussaalluni. Illulli iluani arsarluni, tassa futsalerluni pissartanngorniunnissat inissereerput. Futsalertartut angutit arnallu aamma ingerlanneqartussaavoq, tassanilu U17, U18-imi naatsorsuutigineqarpoq ingerlanneqarnissaa. Tassani angutit Nuummi futsalimi pissartanngorniutissapput, kiisalu arnat Aasianni pissartanngorniuttussaassallutik. Taakkua poorskip kingorna pissartanngorniunnerit ingerlanneqartussaassapput. Angutimmaaq Kreutzmann. Aqqalu Sandgreen! Ja! Assammik arsarneq Kalaallit Nunaanni timersuutini soqutigineqarnerpaanut tulliusoq upernaakkut pissartanngorniuffiusarpoq. Tamanna Nuummi ukioq manna pissaaq, qaqugorpiarli pissartanngorniuttoqassanersoq suli inissivinngilaq. Assammik arsartartut kattuffiat GM-ertitsissaaq, tassani naatsorsuutigineqarpoq suli una inissivinngilaq. Aprili maajimiukkajuttarami, kisianni maajimi arnat Panamamertussaanerat pillugu siuartikkusukkamikku aprilimut. Taanna utaqqimaarparput suli tusarfiginissaanut qaqugorpiaq assammik arsarnermi sumi qaqugulu ingerlanneqassanersoq. Qajartorluni pissartanngorniunnissat Qaqortumi aasaru juulimi pissapput. Kiisalu taekwondorluni unammisaqattaarnerit Nuummi sapaatip akunnerani 41 aamma 42-mi pissallutik. KS-69. Paarlatigissavaa Sivert Rosing, KS-69. Timersuutinilu tamani pissartanngorniuttarnerni kajumissutsiminnik suleqataasut sulilluarnissaannik naggataagut kissaanneqarput. Neriuppunga ukua kajumissutsiminnik suliaqartut taakkua pinngitsoorsinnaanngisagut sulilluarnissaannik kissaappagut. Taakku qujanartaqaat, taakkuupput timersornermik ataavartumik ingerlatsisuusut. Taamaasillutik aamma timersorneq GM-it unammisaqattaarnerit ingerlanneqarnissaa aamma piviusunngortarpoq. Maanna inuulluaqqunialerpassi kalaallillu kissalaartumik inuulluaqquagut. Maani Islandimit Kalaallit Nunaannit isiginnaagassiani isiginnaarnissinnut qujanaq. Takoqqissaagut.